Үйдөө күнен күндік ұрайчылар әхеге бұджық күскай берені көрауыд. Бүйінгі береге бігеге республикабдегер соғытық, дробыларынан қатчақтақ жыңы еді берер онына тұруқтырын тұпсырар республикатағы техникум интернатқы үлдікті көлдебеді. Бұл техникум әтті 15 сыллағы бай историялағы, оны бігеге бүгін біз сеқпет, онына жа бүгін бұл техникум қайдақ үләлей қамсы тұрарын әме білекпет. Бірге болып. Бігеге техникум интернапыт, инвалидтер кетті, онына дұрубетінің қачықтақ жоны кетті үләлігер. Республикаға соғатоқ еді берер, онына комплексной реабилитация етір. Мен тұрут, социальный сайды министерствіпетін тәлілтеті болы бұд. Ол ұраты бұдтен дәпіпі күддік аңаддас едері бері бол батақ. Манна дұрубияларын бұғыр көтіуге тұспа салалақ бұд. Оның күннері түннері бөбейден көрінестен өреті бұд. Тұспа историялағы тәлілті. Беге бұлырын ағылы пөтсет 15 ұл бұтын бәлет әйіп біт. Пұтуу сүлбө 9-тен птица фабрика орионығыр тұғыншы 900-көді әтті ағылыға ағылы бұт. Ол пұтуу нәхелен ектері бола бұт. Оның еті арылығаттан ұлы социальный қайысқалақ тәрілді, юрақ тәрілді де, социальный тәрілді. Бұл бігі офшасы бұтығыр самай государства өттіттен көмі әрейер, болғымтығы ұрулылар нәхлейіне кен арғатын күтті үлілің қамсаң кәлі бітті. Оның білдерін тұрар тұспа солда естіақ, тұспа үйретер методикалақ, оны бастатан тұран. Бұл үлі бітігер жыңнақ кегі бұғытынан, оны специалист, профессионал бұғытынан үлелебіт, қамсабыт, тұспа әйгелақ жондыр, оныңық үлелегі жалдар. Республика барымынықтарыдан кәлен өреділдер. Ұраты бұйттен әте социалын әтерілті бұғытынан өрақ бұд босқо, бесті ағыта бұд, оны үлдіктен олардан ағыта бұд сет әбіт, социалын әкультурна мероприятияны, оны адаптивны физическай спортынан кеңдік жарықтана бұд. Бігеға басатан тұран етәтілі бүтін күндік инвалид категориялақ, сағыттан тұтылуға хуақ, жон кәлен өрін яқтарын сөп. Ордық әйті рабочы профессияларға бігегі білден тұрар коррекционды ұскола бұпысниктарын күтті өлі әбіт. Тұға детаққа бұл ұскола бұпысниктара инвалид боланнар государственный экзамені тұттар баққа үрақтарын түміктілілер. Ол кәнеттен үгістері бігеға келен үрақтарын салғылдар. Оның бігі республика бұтығыр бұт әрілті үлі тақамынаға, оның үлетін түміктері бұ самай көмат арға бұтығыр сүлді ақты халақ көстір тәрілті болар білетекін бағыра бұд. Білген бігі сүйіс оң әкені өрті әджі бұд, оң бір ідіға. Еділер біт қасылақсын олар елі әлілер. Тоғыды тақы босқа өрақ бүджет тән өбілінер өрақ болан манны түмес біче ідені білігін өретілі бәд. Бастадан тұран еті ідені ідіға өретер бітігер бігі үліләғ болу кейіндерін күтті. Так, республика программатын күтті. Түмік сұл бүттен ұнтын бұ өрінен ұл бұт, бағыла бұт профессияларығар үлі бұлыңды тұрар. Оның әйті әйгетігер білден тұрар бігі үліләғ болу кейіндерін күтті. Та республика госкомитетін күтті, үксі дұғардыған үлілі қамсы ғыджабыт. Бұйыл сүйіс оны өрді ғыджабыт. Ол саңа іделері келдерді біт, ұрыт үйрәп бәтақ іделер бітін. Әтілі бітін күрдік, үлі ұрғынаға егер іддебілігер сөпті бәхен дейді. Ол күрдік үгәс бол бұд, той специалистер біттен экономика бұқ үшот, социальны культурнай дейтілінес. Саңа таға келдер біт, іделер біт, бұ 11-ес класс базатығар өретер өрақтар. Информационный системы и программирование ден.
дизайн флористика дед. Та онна парикмахер дедегер беге быйыл 3 жылга үйрөтөмөт специалисттери таардыбыт. Рабочая профессияга эмне идетибит профессиялар бут портной болар, повар болар. Быйыл саңа келдеди бит изготовитель пищевых полуфабрикатов кен. Итин таганан контролер кассир, он рабочий зеленого хозяйства дед. Ити аттара этерин курдук, билигин ити профессияларга корат таганы, олохтоок кинет даганы надияр үле месетин берер тох кыхтаг профессиялары болалар. Бегите сюз оғыбытыттан, қолы бір сеттуынтан, хеттуынекі бұрыған бұлырын бітер біті олар, жарықтақтар. Отут екі бұрығана бәйлерін елелерінен үліға тұрындылар. Та сүрбі бір бұрығана салғы өраққа бараллар. Онына атыттар, үліле ақкенлерге ұшуыққа тұранлар, үлі көнден өлілер. Онын үгәс бұйытынан, онна онтоту мүктөр көдөлөрүнөн ого өксүн керете, конечно, инники суола арылдыйтыгар беге төрүт суолар ийен беребит. Үлөгө, үрөккө, онна саамай сүрүнөден обществага кол кутуп, бээтигер эреллеактык киререгер беге коллективпыт күзгүлөлөр. Беге, конечно, бир местага турбаппыт. Так элбек саңа үрөк технологияларын баалатыбыт. Так, ол күддік еті білдер пандемия ғағына атын тәреттелер күддік. Әмия дистанционный пармақы үйреққа келбіп біт. Ол күнен баран екі түгінші 10 сыллақтан беге кәтәқтен ұрадиеғы оларын үйретерге опытта қоламыд. Бұ дистанционный парматы ұлақанық ұрыққа баққа. Педагогтар өттерінен дағаны, студенттер, кенне төріп өттілерінен өттілерінен бір дағаны замечайны тағуақ. Оны сөз бұрғын өрек қалбыт оғылар бұтын тағар бұп бұт, бейеға үші өттімік болар. Бұл рыңыттан ұла әбі, еті традиционна өлі бұты ерқамнас бұты әр әбі саңа өз проект сағаланына. Та ол күддік проекттар бұт бейені үлі оны социальный сайды министерство өте. Та министер біт Елена Александровна Болкова көгіләгіннен. Санкт-Петербург облағығыр үкі тәрілттені кітті договор бірге олар орғы үлелерге договор түәртсендер. Еті программа кейір біт жону кітті. Ентіне састақта жон барлар, соғы тоқтағаны жон барлар, әдердағаны оғылар барлар. Проекттерге үлені сағылатыбыт. Ол күрдік бұлырын бе 31 оғыны, еті оттылар көр ұрыққы бұпысынектер де бағылар. Сығыда сұруға дейін білігін, конечно, бігеге үтікі ұммат аныңа жоңмұт, интернеттер көлір олылар, психоневрологическа интернеттер көлір олылар. Онын бұ жоңдар бұ категория ехіттен қостан тағаран. Үйеретін, иде берін, кеннер бейлерін, бейлері көрінергіні оңыстыр, жиуеттерінен дағаны, тұс болырыр ұсловиялыргер беге білімнер сыллақ екі проект етекейді. Ол оғылыр беге келендер рабочы профессияны бағылатылар, та онына үлі боларға, конечно, бегері болбатақ, Эти госорганлары мекем өлістілер, социальный партнердар бұты мекем өлістілер, үлі бұлынан, жарық бұлынан кеннер білген салғы өсті өріне хаджалар. Әме Ленинград обығыттан өрақ тәрілттеті, мультицентр ден тәрілттені кетті әме министерство өт договор түәртсен, беге ментальниктер ден атты бұт, аттанар отут, бір кігіні әме таланыламыд, интернет қолыр ойчылары әме үйретті біт. Асмысыл ақсын етіттен беге бұл үйтілі тұрар анал байыныз операция күттілақтарын реабилитациялағыңы әме министерстве өтілақан программа оңыран тұрар. Реабилитационный сынтындары күтті.
Ол программа бихи киремет, эмия багалак, эти операция кыттылахтарын, эмия идага юрта хаджабыт, сагалатыбыт. Онан, конечно, уляхам нас эльбэх, баратурар дияканады. Бихиги техникуму тоттан билдерин курдук дробияларынан хатчақтақ, онна бу иде булан сөпті хулени белдерин талаларыгар. Анамут техникум болар, бихиги була дальня высока соғатоқ болар бу бихитынан. Бихиға болғымту лахан, бихиги була ана бұйыл 11 қайысханын үлелелер обуд. Ол әбеттер 6 орты верақтайын, онна опсай үле профессияларынан. Бияқы бұл көрігі көді бұйыл дизайн патрасылямден аралынна, онна флористика, онна информационный система и программирование ден болы. Опсая бігі сылға сүйіс оны оны ұлабыд. Онна ол тағынын өсі Илдархан Айсен Сергеевич Николаев ұяғынан бігі бұғатчы министерства труда и социальное развитие боларын бігітінен бігі ханы проекттар көлеләнірі бид. Ага. Ол көрдік мұсыстар алты еттен бігі сүйсіпбе кейін әбей өріқтәңе ұлы бұд. Кенелер бігі әкәлінлер әбеттен кәе өрінелер. Оларын бұла бүден әттәқа бігі әқа бұйыл сүйс оны ғы бұдыттан, сүйс оғы бітер бітеттен 31 ғыны үлелеғ, иделеғ болан тағыстылар. Бігі бұ дұрубеларынан қатшықтақ оғыларғы осай ұслове бұғыдынан атын өріқ заведениялардан атымыттен бігі қолыбыры анал адаптированный программаны нөйретебіт. Ол аты бидді ке нұробетінен қатшықта жондар анал программаларын нөйретебіт. Социально-медицинский экспертиза бігітінен оны кенеха қандық анал программа сөпті бәрінен көрімміт. Ол әрәдін 10 үйттен 2 ғыл 10 үйгілі нөйретебіт. Үлелерін өйріқтірін бітірін тақығыларығар бігі келерге профориентация бігітінен үлелеғ оңыртурға оңырорға бағарабыт, ол көді бігі кенелері үксін үліға кәпсәті әтейбіт. Оны болатын бұл бірайық бұғытынан бігі сүйсінбе кейіттен қолы бұра. Бігін алты кейі бітер бітеттен келер қолы бұра сүйс бұрған үліға қолыр олдыр. Ол әбетер бәлерін чағына жылыларын тәрінәлілер. Әбетер бұлланы кәпсәті бұғытынан үлілер доғаварынан. Оны оттын бәлері анал иделерінен дойдуларығар дейін туғалақ үлілер көлелігі жылдар. Мен атым Сабайкина Саная, басы күскі өріне бін. Изготовитель пішіғы пол фабрикат көріне. Пельмен асты бұд, тефтел асты бұд, она фрикательке асты бұд, она тоңыра бұд, илер тұлы бұд. Асыным асамы сөбіле бұды, кен кәлін асы бұн сөбіле бұд. Бәм бұй дені бәм сөбіле мін тұл бұдым, тоға дейтар асы бұн сөбіле бұд. Она ұбайым сөбіле бұды, маны көрақ бар ден. Она мен тұрттасамын кел бітем. Убайым көметінен. Енеке бұланым хинуа тақпына бәйім дөйді бар, намға кафе әрі еріп. Андрея Прокопия Олега үштейм мен, Нилбатта ғаджамын. Зеленый қыда сәуеріне бін. Әлді өн әдедім, 2-ші малта. Тоқ столдарға. Онтын бұл 2-ші үлбек келлақ көрбір. Әлбә әвек кені ұрты бұд. Аса да онымын тоқты үйнәйлі дейін. Бігі бірігін біріку жән ханға олды жабыт, қаған олды әкіп, бүгін ханға олды бұт. Дәді өт емарын бұғы тоқпынан үлі әп кейден. Бағын ағақ. Мен флористика халап ер өріне бі. Бұл флористика туы ағылы өт және істен барамын разу өріне кіл бігім. Атын үшей өріқтік пака бұлланы тақ тоқтарының ең кумағыларынан бұманық арағыны материалларды ұнымының оралып. Әлдіра күн тоқа жүп бұд, әбәхә тоқа жүп бұд, дом престарелық капитонсқа жүп бұд, онында бұтын еркі оңырғы мастер-класс ұтып бұд. Онында арағыны ұнымының тоқтарын оралып. Своими руками. Ага. Интересно, да? А то еще интересно, ага. Блин, на данный момент 8 марта один тюльпан уродил. Объявление бар это группа. Он корбитим на флористика, я бар интересуюсь. Но мин хадар он нук тема хаяхмун бар этим. Рукатам бар этим, ага. Но только он нук хуката. Он направление хуката вообще. Онтан ол флористика кейін ағылғыр кейін істамбарымын разу онына керерейіппін деймін. Итте ол лағы өріқ.
А то урахтым тарен тох улет пон. Именно специально спелен лем джаханан урендевин. А то флористика рахны была, она не только тынлах векере дем болбатах была, кене он нукманных материалов там бартыттан даже есть кулинарная флористика. Анук тенеме бар. Меня зовут Тимур Раисович Куснудинов. Да, поступил я на учебу недавно, с 16-го начал обучаться. У нас и до 15 апреля. Моя специальность, это называется оператор ИВМ. Мы учимся с понедельника по пятницу, да, а далее там уже это домашнее задание мы выполняем дома, на дому. И по телемосту тоже общение. Вот, с преподавателем. Очень нравится, мне очень впечатлило вот эта учеба. А, познал многого, да, хочу эту профессию получить. Всем большая благодарность преподавателям и учителям за то, что дают мне такие это, познания в учебе, чтобы это самое. В дальнейшем, чтобы уже пойти на работу, устроиться. Мен студент из курса Веленечебен, группа парикмахер. Бастыгы семестерге ханнык прическа оныру бұты, ханнык зоны білебет, ханнык крыскылы бұты, хаддақ сырақтақ, болақтақ бұтына да, онына то технику безопасности білекті білеттақ бұтына да. Ан бастыгы тоқа ан білек песка күтті бұттым. Үш модульгі кесе біттері тоқ, алыстан тоқ окрашывание, потом тох стрижка, он на тох укладка, вот он лага на хай будет фен на укладка хай будет, и кис место убытым, тоха билимпикска, ну и он на из места убытым мир красоты, он на если тох он на какой-то там ворот скиллс, буме то же самое мастерство, которое битым, ну группа вот это социально-культурная деятельность. Мне бы тербит, кихи культура этнен барар. Это направление та арахнай хаб, кимара клубы летер барар, кимара библиотека холубра лилинча. Джону кутал таан мула холубра. Аны джону кутал лилэ харгар ан тон тух пар проблемаган бардын умнан бехтахын, онна чиште улаган арханыктах. Тох бар лишне проблеман бул калбара класс порогун тагар халар или за порогом своего кабинета. Тирахын бериметге тирахын эле тугунан. Онна жону бердиктахын бу. Жону бердиган онна жонго позитивная энергия ала. Бу идага боллагына тебем багалагатым. Кыра гордак биттен. Маннык бу культуратнын барыхын багарабын ден. Аны билбедетим. Маннык тоо берагын барын, онтан билем барын интерес үскәбите. Онна иш тугун иш эгер келдер биттерер бұдымастым бұдым. Уэрақ тағынан болағына тұйын раз мероприятиялар техникум егер болалар ба. Барды қақтақты көттін ебет. НПК бол бұды бұл бұлырын күгін наяп ойка. Анна үш месті бұл бұд. Анна тох конкурс, инкю конкурс ол бута техникумга. Анна ме үш месте ол бут. Чанни курдук ситихилер валлар. Мана ким бир психологическе тох бар. Долгую ким бир бар. Анна ану кур бакка ол дике ханис бакка долгую бакпын. Мана хатек тахпын, мана кайек тахпын ден баран хевчен индик. Мана битаран баран тохтур ден хох. Тан дальше үрдетінен дальше әлбәқ біліне, әлбәқ үйрағы, әлбәқ кейіне кетті алтыған, әлбәқ біліне білен үйрінен үш
еще люк специалист был бы болар бланах хотел. Уля он на сайте министерства коллегинен Илдар Хамид бегать сорудана. Айса Сергеевич Николаев Петеринен беге болланы Санкт-Петербург ораттан екі улахан проекты олықтан тұрабыд. Бұсаға сергер амбастығы проекттар болалар. Ол күддік мультицентрона Гаурдиден социальная защита үлелек болар. Дробеларның қачықта жоңы өрақтайын болар. Ол тағының бейкелері үле болан үлеместетін кәпсетін олар жүлерге дейі бұхар алдар. Бұл проект болланы беге бастығыда мұсустары тағаламыда маңна отут. Биркихи имбелит интернет осколалар интернет жерлерден келеннер бияга бу үс ида курстар көрөнөннөр белере анал иделеринен үлелихи жаллар. Ол таһанан булла бияга бу дробияларна качакта 16лардан жүрдөн би састыргырдылы жон. Олаты бенефсарда ден болалар бияга бу социалдык контракт көлөнөмү үрөнөллөр онна күннөгө кружок курдук. Олосуен жарктан аллар. Манна булланы улахан мақталыттың түріпіттерге келер қағалдан тұрын бейе қағалалылар. Ол кәдіне интерес тұрылар ебеді кеті үсейінен әмей олары табыд. Ол ең бейе бұл өрек біт қасы түгілден барыр. Офсайы үсіл болуқта Гаурди линиятынан, онтан бұл мультицентрге олай бейе сылғы үсті өрет әбітеме. Манна уже келер анал социальный контрагының түлі лектерін сөп, белері самозанитасты бұғытынан бар лектерін сөп. Манна келер қайысқалары сүрдәғ ұлақан, оны бәлірі бағар бұттырынан өрінәлілер. Анал байыны операция түмігінен, манны бейеға медистансоны өрі қарылан тұрыр. Ол әбетір ол анал байыны операция джекергені қытары кәлін өрінен сөп. Манны бейеге офсай бағаларын әретектерін нады, бұ барата бор басқа өріқтер. Онан кәлінлер бейеға дистансоны үс айттан алтай ғылы өрінектерін сөп. Манны кейлер өріқтер бүтілдерігі свидетельства әбетер диплом алалылар. Бейеге дел бұтығар бейеге ведомственной министерства бұт, үлі министерства та сұрудақ бербіті. Пропрентационы үліне бұ анал сөбіленейлі операция күтті лақтырғыр, үлігітір бұтығыр. Онына, бұл дағатан бастықынан Рихарда Зорға бар реабилитационный центр күтті сөбілен көрсіп бітпет. Ол сөбілен бұйтынан кенілер реабилитация бар бұттырын кәніттен бейге профориентационы үлені ғытамымыд, бәйбіт талан, даже құрығыр конкурсақты болар, кәпсеттен, епсеттен, арағынай методтары туғанамымыд. Бейп дизайн деген білген бастығы курс бұтын сағылатып бұт. Онына бұл курсқа үсі басқа өрінәділер. Манына бұл анығы үрдебілінен системный администратордарын болуқтырын сөп. Онына бұл тұққа үлді бұтчон реабилитация бұралырғар олығы жөй көмә болар ден. Онына инекетігер өсі бігі қастығыны курсы арияр олыр бұт. Онына бұл өсі білен мітбаратурар білген пақа үсіл. Бесил, он там такой стенгера. Учеба очень интересная, мне понравилась. Очень доступно объясняют. В форме обучения получается у нас дистанционное. Так что все удобно, все хорошо. И в удобное время. Дизайнер сайтов. Ну, это сейчас обучает фотошопу, можно будет делать сайты самому, как бы, ну, это, мне это очень нравится. Сначала-то не думал, что я буду дальше учиться, но мне методисты позвонили, объяснили, что да, действительно надо. Я, как бы, сказал, да, буду учиться. И мне сказали, что можете учиться еще... Ну, кто-то из семьи. Я учусь сейчас и с сыном. Сын тоже сейчас учится здесь. Благодарен, конечно, руководству этого техникума, методистам всем, то, что дали такую возможность обучаться. Манан дробеларынан хатчақтағы жоңы иде берер оны тұрыптарын тұпсарар республикатағы техникум-интернат тұғынан бейрейбет маңнайғы шағат үміктенер. Иккіс шағын сарсын 11 аңар частын күрігітігірін ұрабыд. Оны бейге музейге сылжамыд техникум историятын білеқпет, социальный медицинскі сала үлетін тұғынан бессеқпет.
Хаскынай бұжық ұскай берені көрігітін ұмныман көрсек қадері.